Ini teman-teman dari Pasar Wajo, para ladies yang tangguh ini. Ladies tangguh, dan ada juga satu si bolang. Ini si bolangnya. Tuh, hanya beda kostum. Ini si bolang ala Sulawesi Tenggara. Terjun Kantong Ara, rutenya cukup memuaskan. Ya, ini dia pejuang tangguh kita, walaupun kaki salah satu orang sudah pedis, hanya dirasa tidak aja lah. Yusuf. Ayo Ami. Case you didn't know, baby, I'm crazy about you. That would
be lying if I said that I could live this life without you, even though I don't tell you all